Ʋɔnudrɔ̃lawo ta adelia. Yehowa yɔ Gideon be wòazu ʋɔnudrɔ̃la. Israelviwo gawɔ nu si nye vɔ̃ le Yehowa ŋkume, eye ƒe 7 sɔŋ wòtsɔ wo de asi na Midiantɔwo. Midiantɔwo ƒe asi sẽ ɖe Israelviwo dzi ale gbegbe be Israelviwo wɔ bebeƒewo na wo ɖokuiwo ɖe towo tome, agadowo me kple sitsoƒewo. Ne Israelviwo ƒã nukuwo la, Midiantɔwo, Amalekitɔwo kple ɣedzeƒetɔ bubuwo vana, dzia Israelviwo dzi, woƒu asaɖa anyi ɖe anyigba la dzi, gblẽa nukuawo yi ɖe keke Gaza ke, eye womegblẽa nu gbagbe aɖeke ɖi na Israelviwo o. Alẽwo loo, nyiwo loo alo tedziwo, wovana kple woƒe alẽhawo kple woƒe agbadɔwo abe ʋetsuviwo ene. Mele bɔbɔe be woaxlẽ ŋutsuawo kple woƒe kposɔwo o. Wovana dzia anyigba la dzi be woagblẽe keŋkeŋ. Midiantɔwo na Israelviwo dahe ale gbegbe be wodo ɣli na Yehowa be wòaxɔ na yewo. Esi Israelviwo do ɣli na Yehowa le Midiantɔwo ta la, edɔ nyagblɔɖila aɖe ɖa, ame si gblɔ be, ale Yehowa, Israel ƒe Mawu la gblɔe nye esi: mekplɔ mi do goe tso Egipte le kluvinyenyenyigba dzi, meɖe mi le Egipte ƒe ŋusẽ te kple ame siwo katã te mi ɖe anyi la ƒe asi me. Menya wo ɖa le mia ŋgɔ, eye metsɔ woƒe anyigba na mi. Megblɔ na mi be, nyee nye Yehowa, miaƒe Mawu. Migasubɔ Amoritɔwo ƒe mawuwo, ame siwo ƒe anyigba dzi miele la o, gake mieɖo tom o. Gbe ɖeka la, Yehowa ƒe dɔla aɖe va nɔ anyi ɖe oɖuŋuti la te le Ofra, le Yoas, Abiezritɔ ƒe agble me. Yoas ƒe vi, Gideon, ɣla eɖokui ɖe wainfiaƒe aɖe le vɔvɔ̃ na Midiantɔwo ta, eye wònɔ lu klẽm kple asi. Yehowa ƒe dɔla la ɖe eɖokui fiae, eye wògblɔ nɛ be, Yehowa li kpli wò, wò ŋutsu kalẽtɔ. Gideon ɖo ŋu be, nye aƒetɔ, ne Yehowa li kplim la, ekema nu ka ta nu siawo katã dzɔ ɖe mía dzi? Gawu la, afi ka eƒe nukunu siwo katã ŋu mía fofowo ƒo nu na mí tsoe esi wogblɔ be, ɖe Yehowa kplɔ mí do goe tso Egipte oa la le? Azɔ la, Yehowa gblẽ mí ɖi. Yehowa trɔ ɖe ŋu gblɔ nɛ be, yi le wò ŋusẽ me, eye nàɖe Israel tso Midiantɔ ƒe asi me. Ɖe nyemele dɔ wɔm oa? Ke Gideon ɖo ŋu be, Aƒetɔ, aleke nye ame gblẽ sia mate ŋu aɖe Israel? Nye hlɔ̃e nye hlɔ̃ gblẽtɔ le Manase ƒe to blibo la me, eye nyee nye ame gblẽtɔ kekeake le nye ƒome blibo la me. Yehowa ɖo ŋu nɛ be, manɔ kpli wò, eye nàtsrɔ̃ Midiantɔwo katã abe ame ɖekae wonye ene. Gideon ɖo ŋu be, ke azɔ la, ne mekpɔ amenuveve le ŋkuwòme la, nadze sim ne manye be wòe le nu ƒom nam vavã. Taflatse megadzo o va se ɖe esime maɖatsɔ nye nuɖuɖu ava ɖo ŋkuwòme. Eye Yehowa ɖo ŋu be, malala wò va se ɖe esime nàtrɔ agbɔ. Gideon ɖabla yi aƒe me, gbugbɔ vi aɖe, mee, eye wòtsɔ wɔ lita 22 ƒo abolo maʋamaʋãe. Etsɔ lã la ɖe kusi me, eye wòtsɔ detsi aɖe ze me heyi na mawudɔla la le oɖuŋuti la te. Mawudɔla la gblɔ nɛ be, tsɔ lã la kple abolo maʋamaʋã la da ɖe agakpe ma dzi, eye nàtrɔ detsi la kɔ ɖe edzi. Esi Gideon wɔ alea la, mawudɔla la tsɔ eƒe atikplɔ ƒe nugbɔ ka lã la kple abolo maʋamaʋã la ŋu, kasia dzo bi tso agakpe la me, eye wòfia lã la kple abolo la. Tete Yehowa ƒe dɔla la bu vĩ. Esi Gideon dze si be Yehowa ƒe dɔlae ye kpɔ la, edo ɣli be, O! Aƒetɔ Yehowa, mekpɔ Yehowa ƒe dɔla ŋkume kple ŋkume. Ke Yehowa gblɔ nɛ be, ŋutifafa na wò, megavɔ̃ o,
mele kuku ge o. Ale Gideon ɖi vɔsamlekpui aɖe na Yehowa ɖe afi ma, eye wòna ŋkɔe be Yehowae nye ŋutifafa. Vɔsamlekpui la gale afi ma le Ofra, le Abiezritɔwo ƒe anyigba dzi. Le gbemagbe ƒe zã me la, Yehowa gblɔ na Gideon be, lé fofowò ƒe nyitsu gã ɖeka kple nyitsu bubu si xɔ ƒe 7. Gbã fofowò ƒe vɔsamlekpui si wòɖi na Baal, eye nàho aƒeli si le exa la ƒu anyi. Azɔ la, ɖi vɔsamlekpui bubu na Yehowa, wò Mawu la, ɖe togbɛ sia dzi. Tsɔ nyitsu 2 wɔ numevɔsae, eye nàtsɔ aƒeli si nèho la wɔ nakee na vɔsa la. Gideon kplɔ eƒe subɔlawo ɖe asi, eye wòwɔ nu si Yehowa ɖo nɛ. Ewɔ nu siawo le zã me, elabena enɔ fofoa ƒe aƒemetɔwo kple duametɔwo siaa vɔ̃m, elabena enya nu si woawɔ ne wonya ame si wɔ nu siawo. Le ŋdi esi duameŋutsuwo fɔ la, wokpɔ be wogbã Baal ƒe vɔsamlekpui, heho aƒeli si le exa ƒu anyi, eye wokpɔ be wotsɔ nyitsu bubu sa vɔe le vɔsamlekpui yeye la dzi. Amewo de asi biabia me be, ame kae wɔ nu sia? Esi woku nyagɔme nyuie la, wogblɔ na wo be, Yoas ƒe viŋutsu, Gideon ye wɔe. Duameŋutsuwo bia tso Yoas si be, kplɔ viwò ŋutsu la do goe. Edze na ku, elabena egbã Baal ƒe vɔsamlekpui, eye wòho aƒeli si le exa la ƒu anyi. Yoas ɖo eŋu na ameha si ƒo xlãe le ada fiam la be, miawoe awɔ aʋa ɖe Baal nua? Ɖe miele agbagba dzem be miaxɔ nɛa? Woawu ame si awɔ avu ɖe enu le ŋdi. Ne Baal nye Mawu tututu la, aʋli eɖokui ta. Ne ame ɖe gbã eƒe vɔsamlekpui tso gbemagbe dzi la, wona ŋkɔ Gideon be Yerubbaal, si gɔmee nye Baal newɔ avu kplii, elabena egbã Baal ƒe vɔsamlekpui. Azɔ la, Midiantɔwo katã, Amalekitɔwo kple ɣedzeƒe dukɔ bubuwo wɔ ɖeka, eye wotso Yɔdan tɔsisi la va ƒu asaɖa anyi ɖe Yezreel balime. Tete Yehowa ƒe gbɔgbɔ ɖiɖi ɖe Gideon dzi. Eku kpẽ yɔ Abiezritɔwo be woadze yeyome. Edɔ dɔlawo tsa le Manase, yɔ ameawo be woabla akpa, eye wòɖe Aser, Zebulon kple Naftali hã, be woawo hã nayi aɖado go wo. Gideon gblɔ na Mawu be, ne ato nye asi dzi aɖe Israel abe ale si nèdo ŋugbe ene la, kpɔ ɖa, matsɔ alẽgbalẽ sia da ɖe lugbɔƒe la, nenye be zãmu dza ɖe alẽgbalẽ la dzi ko. Le esime anyigba la le ƒuƒui la, ekema menyae be aɖe Israel to nye asi dzi abe ale si nègblɔ ene. Eva eme tututu. Esi Gideon fɔ ŋdi la, etsɔ alẽgbalẽ la, fiae, eye zãmu si dza ɖe edzi la yɔ gagbɛ ɖeka. Gideon gagblɔ na Mawu be, megado dɔmedzoe ɖe ŋunye o, ke boŋ ɖe mɔ nam, magabia nu bubu ɖeka ko. Ɖe mɔ nam be, magatsɔ alẽgbalẽ la awɔ dodokpɔ ɖekae. Fifia la, na alẽgbalẽ la nanɔ ƒuƒui, eye zãmu nadza ɖe anyigba dzi aƒo xlãe. Le zã ma me la, Mawu wɔ nenema tututu. Alẽgbalẽ la ɖeɖe nɔ ƒuƒui, ke zãmu dza ɖe anyigba si ƒo xlãe la ya dzi.